Ed ecco un'altra puntata di Amici del Mare! Il Capo! Mr. Crab! Eccomi! E gli altri Super 5 Fantastici Amici! Ah! Bim Bim! Bim Bim! Un'altra volta ancagnata sognerizza, all'arma! Eeeh... Entra brutta mognotta! Questa stronza ti metta qua sopra! Oh! Ho paura! Fatemi uscire! Fermo dove sei, pirata della strada! Vabbè, fai un culpanzone di merda! Ragazzi! Amici del Mare! Firmevene sto cazzo! Siamo tornati! Chi? Dove? Cosa? Noi tre! Ah! Anche voi no! Aiuto! Oh! Buona stranxi. Non ci arrendiamo mai! Ah! Tu. Non fai come i cazzi di Kim! Venga il nook! Ce ne andiamo! Eeeeh! Matteo! Ehi! Tornate indietro! Tornate indietro! Tornate indietro! Tornate indietro! si è scoperto stronti è molto meno muovi e spara tutto bene scappi qua tra fango tu che riparo presto oh entra da dentro pulisci il trucco che hai detto ma che ho detto non ti sento sì ho detto pezzo di merda una più forte che le stesse head pezzo di merda buco a tre stronti ehi capo crab abbiamo un'idea che cazzo non me ne frega niente non vedete tutto il piano dentro no stronti dai venite con me innappangut ho solo tre ore che sto là su qualcuno mi salvi la vita da te te bovi finca qua dentro tutte quinde ma come tutte quinde tutte quinde ma chi cazzo tutte quinde pure non ci mettiamo ma come pure non perché sei un pazzito sei un pazzito ma tu cazzo ci troverai aiuto a mister crab ma che culo questo è facile perché sei proprio inandicappato è tutto colpa di mister crab siete tutti in merda la colpa è a tu mister crab mi piace d'acca dentro perché è qua puzza di merda mi fa buona sentire la puzza di merda no ecca qua brutto stronzo ragazzi noi già rendermi male siamo i bulli ma merda merda supremus toglie la cartella questa cartella è un po' seduta porta acqua avanti ho stupito di merda oh stupito di merda pure a me aiuto vedi crab giochiamo pallacanestro vieni porta questi stronzetti forza no me li passo a me uno no ecco due no finite tutti quinto venite venite tre e quattro manca qualcuno no finite tutti tutti quinto e affitto ma mica anche tu ci devo pure non perché se lo faccio ancora no è un po' che dentro puzza di metà il suo vaso tutte le merda sono cascati aspetta ora due e questa creme aiuto come cazzo fate le tarte di sotte di sotte tutta colpa vostra ma che cazzo ti può essere a chiudere il normale sta bene pezzi di merda e adesso dove andiamo qui stanno mostri quale mostri sono mostri avete visto un bel mostro ecco vi piace sta accadendo aie mister creme mo ci salve e no vornate accadendo non ci arrendiamo mai merda ehi perché non andate alla casa della vostra bambina ad asciugarvi siete tutti bagnati ehi mo ci fate da bambina ehi ehi che fischi le canne Spazza il cammin Cancamini, cancamini Vai a scopar Ho pulito tutto Dove cazzo sono finite? Faccio il scemo La sorda Sto arrivando Oh ma che scemo V4 Ma avete buttato il coglione Ehi Ma adesso ma basta Avete rotto il coglione Aiuto Non mi aiuto nessuno Già Basta sono stanco E mo la resa dei conti Ah Pronti Merda Saffanculo Merda Ma quanti cazzo schiattete Oh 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 Sono stanco Ehm È accadendo 1 2 3 4 Ma cacca tu Finito andiamo di un skateboard yuhuu aia fa' un po' lo sai a me a dove a gas e così gli amici del mare aspetta eccomi e così gli amici del mare fermarono i quattro stronzi e la vittima cosa ne facciamo lasciamo da sta